Ibá Ar Vision News. Aijja 13 tarík Epril 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Gelle fóru raitor 2 baze Mandalay Tempawadi blokor Cipa mohóllar mazé oindóri hom az hom 200 gór furi sáñi óigiyoi. Mandalay oin nifade fulicor dipartmentottí oin keéngorí dóijje de yíanor takid gorér, lekin hókumotor ofisare oin ín dórai diyé de oin de yían andacá nogorér. Ze manúic ónor gór furi giyói ítararé Atahasar thóoror kiyangor mazé raikké. United Nation High Commissioner for Refugee Indonesiar ofisor mazé gelle 2 bosór age 50 zon Rohingya forbacir list accíl, lekin aijja 800 lóti óigiyoi ze tará Australia zaibálla kucíc gorér. Ar ze Rohingya un Australiar mazé foóñiccé goi, íin ó cántit asé, tará cúndor gorí ham gorí farer, ar ítarar fuaindóre hái levelor fonnái yó forái farer buli Australia giyé de endilla Rohingya ezzone hoiyé. Ínolla buli ze Rohingya un Arkanottí duk faiyéne neli zargói, ítara bicí icca Australia zaito sar. European Unione Bormá uore ze pabondi un lagail ín tottá hísafe tulí felaiyé de buli ASEAN parliamentariane aijja hoiyé. Bormár mazé insáni hókor kélaf karwai goijjé de ínor zoriya Bormár hókumote EU loi handa milai solibálla biccác di nofaré. EU ye Bormár uore toita pabondi lagail de yían 30 tarík Eprilor mazé hótom ói zaibói. E pabondir babote age zai ki goríbo nogoríbo yían 22 tarík Eprilor EU Foreign Affairs Councilor mitingottí faisala goríbo. Bormár mazé Bormár musólman ókkolor kélaf fozzat gorédde yíanolla Amerika New Yorkor mazé asé de Bormár musólman íne United National Headquarteror montí edde Bormár konsular ofisor montí horotal goijjé. Horotal gorédde ítara Bormár mazé dórmor babote forók gorédde ín, musólman ókkolor kélaf karwai gorédde ín edde musólmanor uore fozzat gorédde ín zoldi hótom goríbolla maiggé. Ar Rohingya musólman ókkol lakór uore ziín gór duasara óigiyoi ítararé ítarar zaga wafes dibálla edde ar dórmor babote mosíd modorasa ókkol wafes bandí dibálla Bormár hókumotottí maiggé. Bormár mazé fozzat goróiya ókkoloré tíya goráibálla hókumote noruké de yíanolla eteraz goijjé. Ar ziín niki gór duasara óigiyoi ítararé hás gorí modot dibálla horotal goijjé de ere asé de Yusuf Ekbale hoiyé. Ze horotal gua goijjé íba Amerikar mazé asé de Bormár musólmanor tonzim edde Rohingya musólmanor tonzimor 200 lóti maincé horkot goijjé buli Yusuf Ekbale boyan goijjé. Misiror furan president Hosni Mubarak edde íbar ministar ókkolor kesore furai felaibálla edde apil goríbálla kourtore fallai diyé. Indonesiar háwai jaház ekkán Air Boeing 737, 172 zon pasinjar loi Indonesia Bali háwai jaházor maánottí sossorai zai doriyar mazé foijjé goi, lekin pasinjar honó nuksan no buli Transport Ministry officialottí hoiyé. Sri Lankar Utayen Hobira Habor zibá Tamil zubanor mazé saba íbaré tinnúa hátiyar ola maincé bola zuri zai oin dórai diyé buli Hobira Habor siyanor editore hoiyé. Buddhist ókkolor noiya bosór cúrur mazé faní kéla aijja cúru óiye. Endilla faní kéla 3 din fán solibó. Thailand Bangkokor mazé decóitta edde bidecóitta ókkol faní kélar mazé bicí kúci gorér. Sinar rajdán Beijingor mazé H7N9 bird flu virus biyaram íba gura miyala fokbátti lot faiyé, endilla aró 11 zon maincótti biyaram íba ói mori giyé buli Beijingor hóbor ekkanottí hoiyé. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.